dyma ni, nôl i'r de I Pencampwriaeth, Merlod, yr adran B. O dan y beirniad, Richard Miller. Ar yw 6 dosbarth wedi bod. Ac yn y Pencampwriaeth hyn, gall rhyw 11 gystadlu. Wrth gwrs mae'r cyntaf ag yr ail yn gallu dod o flaen y beirniad. Rhag ofon well iddo fe yr enillydd a'r ail yn 1 dosbarth dros yr enillydd eraill. Paddock Chelsea Girl I Bernard a Maureen Butterworth. Golwg difrifol yno fe nawr. Amser mae'r dwylo fel na, mae'n meddwl busnes yn dweud. Paddock Chelsea Girl wedi ennill tipyn bach trwy'r flwyddyn hyn. Sioe Mer Llambed ymlaen. Un sy'n symud yn dda. Odi. Richard digon clir bod yn edrych am geffil Cymraeg, ond rhywbeth sydd yn wedi cael ei fagu I farchogaeth. A'r symudiad a'r corff a'r hen air mae sgôp to yn holl bwysig iddo fe. A dyna ni wedi gweld y cwbl sydd wedi ennill ei dosbarthu I ddod mlaen. A dyma enillydd yr ebol blwydd, yr un coch, welon ni, Maol Garnedd Mabon. Mae Richard wedi troi yr llinell tuag at y genedlaethfa I nhw gael gweld y beth mae fe'n gweld mewn ffordd ac wrth gwrs iddo fe gael gymharu o pellter beth yw'r siap tu flaen iddo fe. Phil Burns Aurora fyna. Phil Burns Aurora, Gareth Roberts. Mae'r ddoi geffil mae fe wedi magu yn y cylch. Phil Burns Balw, y ceffil glas. Wedi cael ei werthu I Andrew Butler, ond yn dwylo'r y dyn sy'n magu'r ddoi yma. Gareth Roberts, Phil Burns Aurora, y Palomino. Phil Burns Balw. A mae'r ddoi, mae wedi magu wrth y march Earth Thawra. Gwad, Brydfa Earth, yn dod i'r brig to. Earth Honolulu fyna? Earth Honolulu, ie, yn dyfa. Yn perchen i'r iseldirodd y diwrnod yma. Mae wedi cael ei werthu unwaith na ddiwaith, ond dyma'r ffefryn fach I fi, Red Heartbeat. A fi de. Sandy Anderson yn dwylo Liesl. O'n i'n cael sgwrs, beth yw I ail enw ddi nawr? Mead, na fe. Flin da fi Liesl. Yn trafod yr enillydd, yr dosbarth ebol tair blwydd, Red Heartbeat. Ac eto, fel dechreuon ni, cael cipolwg ar Paddock Chelsea Girl I teulu'r Butterworths. Mae hi'n edrych yn union fel fydden ni'n disgwyl i'n Paddock I edrych. Mae yn dwi a symud fel I fyd. A fi'n cerdded yn dda fyd o'r pellter, o'n i'n cael golwg arno ddi, o ti ffili ddim notiso bod I yn cerdded y gorau o'r dosbarth wedyn ni. Mae rai arbennig, maen nhw'n hawlio sylw rhyw ffordd, yn dyn nhw? Mae nhw, a dyna beth yw'r sport, yn dyfe? Na beth sy'n special am ydyn nhw? Ie, mae gofyn bod nhw'n sgrichen. Dyma fi. Fi yw'r un yw tîm o hyn. Ydy, Richard yn bod yn ofalus iawn, cerdded trwy'r llinellu yma. Siwr fydd lot o galonau yn pound yn fyna. Ciro erbyn nawr. Ie, fyddan. A Pilipala. Ie. Fi'n siŵr fo'n ambell I fola. O, bawn o fod. Ni wedi bod na beth. Croesi bysedd. Ie. Croesi bysedd Chad. Ie. Ie, wi wedi wneud na yn y cylchfyd, croesi bysedd. Ie. Weithiodd e ddim, ond na fe. Ac yr llinell o'n i'n gweld tu ôl fyna, yr ail yn bob dosbarth. Ambell un wedi dod mlaen I trial I look. Maol Garnedd Mabon. Wedi cael ei magu gyda'r brydfa enfawr iawn. Maol Garnedd, Gerbala. A dyma ni'n gweld y ddwy linell. Tu blaen yr enillydd, ac Richard wedi bod yn glir yn rhoi'r ail
yn y llinell tu ôl. Dyma ail, Thistledown Haka. Un arall. Brydfa Thistledown wedi ennill y dosbarth ebol tair blwydd ag cael ail fyd yn yr un dosbarth. Yn dwylo Craig Eleanor sy'n trafod Haka i Sandy Anderson. Tybed a fydde well gyda Sandy bod yr un wedi brido'n ail neu'n gynta? Yr un wedi prynu'n gynta. Cwestiwn da. Bydd e'n hapus â un o'n nhw, i'n siŵr. Bydd e'n hapus â un o'n nhw. Nawr te. A wedi gwneud penderfyniad? Troi nôl tuag at y dorf. A bydd penderfyniad yn dod. Pencampwriaeth. Adran y Merlod B. Y stoc ifanc. Sa'n siŵr be wneud e? Heartbeat i fi mewn... Heartbeat? Mewn heartbeat, ie. Yeah. Ond yna fi, fel arfer fi'n gweud y byddach chi'n a bydd e ddim yn agos. Ie, na'r peth. Na'r peth. Mae wedi penderfynu a mae'r steward yn cael gofyn i... O, Beth, yn un a sedd wrong, yndyn ni. Richard Miller cer mas o'r cylch. Ie, wir, cael y red heartbeat i Sandy Anderson, Brydfa Thistledown, wedi curo bawb, popeth oedd yn ifanc yn cylch yr adran B. A dyma ni. Siwr fydd Liesl Mead wrth i bodd? Wrth i bodd, cael y red heartbeat yn illydd Pencampwriaeth y Merlod ifanc yn yr adran B o dan y beirniad Richard Miller. A fi'n credu taw Aierth Honolulu sy'n cael y gilwobr. Ie. Dyna ni, cusan fach i Liesl sy'n trafod Pencampwr y cyffyle ifanc yn yr adran B. Cael y red heartbeat wedi curo pawb yn y stoc ifanc i fod yn Pencampwr ac yn enillydd boblogaeth iawn. In reserve, we've got number 495, 482. This is Era Honolulu. Show was made by taking the lead all the way from Australia. Llong farchnad mawr iawn i chi. Judging such and these there, just taking opportunity for the photos for these special and memorable days. Don't always go, Youngstock champion. A dyma ni, Pencampwr, yr stoc ifanc yn yr adran B. Cael y red heartbeat yn i'r perchynod Sandy Anderson mewn dwylo Liesl Mead. Un sydd wedi dala calon y beirniad Richard Miller ar y diwrnod hyn